Kuki Militant Singna popi thaba singak senduna leire Inpui Union Inpui Nagagi wahong area da Kuki khulai paiba singna khunja singda nomai kapsilakpagi thaudok adubu akanwa moongda yaningda phongdoltuna Inpui gi lamda ain kaina popi thariba singak senduna leire haina maral sirakri Inpui Naga Youth Organization NYO gi Cherol amada Kuki Militant Singna tha asigi taruki numit jungba matung pung ahunga mini kuntra amasung mariga mini kuntra fawbagi manungda Naga khunja sing wahong gi jungle da mana masing hekpa chappada nongmai round kya kapsilakibani laibak phabadi nongmai kapagi thaudok atuda khunja sing asok apandi yaukhide adubu thaudok adu kumna investigation tawrakadabani hairi Kuki Militant sing aduna popi tharibam phamsing adudagi adat akam laitara khulai paijadaba Naga khunja sing da nomai kapsilakibani Kuki Militant sing aduna drone sijinaduna mafam aduna changlakhiba Naga khunja sing adu khulai paidaba civilian sing ni Ngaknaba fawba atamna nomai kapsilakki hairi khulai paiba Kuki Militant singna Naga khunja singda wahong area da popi thariba mafam singdagi nomai kapsin khiba thaudok adu khunja singi right sing violent tobani Kuki Militant sing aduna ain kaina popi thariba myoi singak senduna leire haina marasibaga lorena Ireng amasung wahong area da Central Security Forcing deploy tauna minute marfudara rom Kuki Militant singna khunja singda nomai kapsin khiba aduda karisu tawba ngamdana laiki hairi wasak laukraba minister shingi portfolio pidri anouba su wasak lobagi matam leptri Lengak lingduna cabinet minister manga wasak laukraba numit mari ni suraklaba fawbada wasak lobada yaukraba minister shingi portfolio pithoktre masigi sumathakta hangduna leiriba minister direct ke farm su mesnaba wasak lobagi matam haujik su lepa ngamdre thazaba yaba phamdagi fangba pauna hai deputy state minister namsa kevgan deputy state minister losi diko govindas kontauzam amasung kuraizam local haujik su portfolio paidaba cabinet minister oire anouba minister sing wasak laudragasu makhlgi oina di portfolio pithokpa yarabani adubu portfolio yan thokpa asi anouba minister sing wasak lauba ngairaga punna amuktada yeithokadra haibagi thajaba lei anouba lengak ama semanaba infalda lakuna governor unabada yaukhiba amasung state minister yumnam khamsan gi lengak wasak laubada yaukibada Kuki gi MLA ani hojik Delhi da leire makhoi ani da cabinet minister fampi gadrana haibagi thajaba lei adumakpo hojik Kuki Singna namna taba mafam kharada yamna kana miyoi khara khakna protest torakliba asi yenglaga wasak lobagi thoram asi nomanini thengtharakpa oigani haina launai adumakpu thenglaba tha asigi tara fawbugi manungda wasak loraba yai haina panari Laima khongda Kuki singna lambi tingjinduda Naga sing chatlandabagi wa thokna dauri Kangpokpida Kuki gi irang hobagi mami amata tade Kangpokpi district ka Imphal West district ka Lonabada leiba laima khongda Kuki kharana MLA ahum lengak sembada yawba yaningda phongdokna khangtapta lambi tingjinduna Naga sing chatlandabagi wa thokna gadauri deputy chief minister oina wasak laukraba namsa kipgen MLA LM Khote amasung ursanglu sanate Michel di haina lauthrotuna makhlgi mitam sing mai thabaga loinana ngarang su makha tana mafam kharada general strike chathari general strike asigi saruk ama oina Kuki sing laima khongda lambi tingjinduna thambadagi Naga sing chathoka sinja hankidre social media da viral oirakiba post amada tongan ba makhlgi gari tara romda tongduna lakwa jelengyarong puruk kimyoi kuntra hena laima khongda panduna leire haina phongdoki makhoi konsa khul lungmai gram amasung samu khulgi khunja singni makhoi makhan village da pangtokpa all yangmai gi conference sama saru gyaruraga mayumda halakpani adubu makhoi mayumda hanba yaroi lambi tingduna thamli haiduna talakpadagi mafam adudagi mamai laithoklaga chatnaba sem sari post aduda liyangmai gi miyoi amana hai makhoina asumna tawragadi aikhoi Kuki singbu makhoigi lamda fawna chatpa yadanaba khudaktagi lambi thingjilagani ningsingba yabadi hokhiba numit kharani gi mamangda KNFP gi kangbu kharana Naga gi lamda changsilaglaga Kuki len haina thajillamlaba amasung waiting set twairamdagi liyangmagi khunja singna Kuki sing chatpa yaroi haina lambi thingba leikhi kaina thangda Kuki NP Manipur amasung United Naga Council na Yanaba ambagi makada lambi adu amuk hangdokibani handaki asida amuk lambi tingjinbagi wathok lakpa yai hairi tha sigi tarukta Churachampurda Kuki naha kharana MLA LM Khote gi mayumda attack tawba lakhi adubu Central Force singna yamna section ngak senduna leikibadagi upai leitadana hanki
Atay mafam kamarum da Kuki MLA ahum yaninda fongdokpagi akan ba khongjang jangsilagasu kangpokpidadi makhl amatagi irang thokpa ude masiki sumathakta Deputy Chief Minister Namsa Kibganbu ngak sengadaba Manipur Police amasung Central Force ke soba team ama kangpokpida jangsinkhre. Manipurda highway thingkibana mamang sahida miyoi lakh 13 flight ta chatnakhi. Leibak asigi atay atopa airport singa jangdanabada pangsaw zawdrabasu Impal International Airport ase mi khwaidagi sinba airport ama oirakle. National highway singda chathokrasin tawba yakidabana maram oiraga mamang sahida miyoi lakh 13 flight ta chatnakhi haina airport singna phongdorakle. Komja lising ani kulumdoi May 3 dagi haurakhiba kangloki irang matung tarakpada matam sangna national highway sing tingjiduna lakhi miyamna tangai fadaba thabak thauram singi chathokasin tawbada flight tongba natana atay atopa lambi leite. Akhanaba interview amada airport ki director CPM kay Singna hai hojik Imphal airport ta numit khudingi flight 19 service tawri tongan bus state singdagi flight 13 thunglabaga loinana airport asidagi su flight 13 mapan gi state singda pairi numit khudingi airport asida thunglariba passenger masing chawrakna 2,200 lomni thagi oina puthokpa thagi oina pathokpa matamda passenger humphumapal thunglabaga loinana miyoi humphutara state asidagi tongan phomsingda chanaki sahida pathoklabadi punna passenger lakh 13 lomni state asida spice jet service tawba hawraklabanina miyamna chathokasin tawbada khudongchaba hengalagani. February 10 dagi spice jet service tawba hawragani numit khudingi Kolkata Imphal Guwahati service tawragani. Airport ki director na makhatana hai spice jet ki service tawba hawrabadi numit khudingi state asida thunglaba amasung state asidagi satkiba passenger masing chawrakna 3,000 lom yorakpa yai. Cargo operation gi matangda paladuna hojik Imphal gi cargo service tawriba si Indigo mathantani tha amada Indigo na state asidagi metric ton 4 rongi potlam sing hole hojikti airport ki anouba cargo terminal semgatpa loirabanina Air India Express Indigo amadi SpiceJet ki cargo service mapung fana lehenba ngamlagani matamduda tha khudingi metric ton 1,000 rongi potchai sing puthok pusin tawnabagi khudongchaba leiragani. Pangal community gi maraktagi amabu minister pidrabadi maitai pangal singbu miraire lawgani anouba lengak asida NDA alliance asina pangal community maraktagi amabu minister fampi dabatarabadi NDA alliance asina India gi atai state singda tobuko Manipur asu maitai pangal singbu mirai bire lawgani haina All Manipur maitai pangal youth association athadurakpa tirol amana hairi Sirol asina makhatana hairibana matam sangna representative government muthatlaga pressure rule gi awaja theng nanguraba matungda lamdam asida popular government ama laklabasu thengna loop asina taramna oi amasung thagat phungdrokli iramda Manipur kanglaipak asida chahi kyadagi furup kaya punna nungsi channa amata oibiki mating pangaduna lagli loirena pangal community asigi lamdam asigi ningol machani iramdam asidagi haurakpani Manipur Constitution sembadasu pangal community gi reservation ahum thamduna mapung faba lenga oihanduna laki adubu lamdam asida English ani gatra treta NDA alliance ki lenga lakpadagi pangal community maraktagi minister ama fawba haptaba chalaiba horakhibani anouba lenga asida deputy CM ani thamlaga pangal MLA singi maraktagi MLA ama fawba ministerial representative thamdaba haibasi pangal community bu namthanaba honabani haina lawi hairi Tadubigi by election pakthoknaba sem sabaga mari lenena SSR pangthoknaba ECI na khangalakre Senapati district ki manung chanba Tadubi Canada NPP gi MLA oina leiramkhiba NKC haukiba chahi 2015 gi January 19 da masagi anaba amana maram oiraga leikidabadagi hangduna leiriba kendra asigi by election pangthokpaga mari lenena Election Commission of India gi makedagi kendra asigi oina Electoral roll gi special summary revision SSR pangthoknaba khangalakre Election Commission of India ECI na pirakiba directive adugi matung inna Chief Electoral Office CEO Manipur gi makedigi ngarang numita Representation of the People's Act 1950 gi section 21 gi makhada da BST kendra asigi oina special summary revision pangthoklagani haina laktokre hairiba khongtang asi state asida thamlakiba PR lenga revoke tawduna white camp sana lusingba anouba lenga ama lakiba asiga mari lenani ECI gi matung inna integrated
ꯗ꯭ꯔꯥꯐ Electoral Roll asi February 8da publish tawgani loinana masigi claim amasung objections sing asi February 15 fawba oigani loinana claim amasung objections sing dispose tawbagi thabak asi March 6ta mapung phana loisingani loinana final Electoral Roll da March 10da publish tawgani chahi asigi January 1 fawbada masagi chahi 19 suraba eligible oiraba kendra asida leiriba Indian citizens sing hyriba Electoral Roll asida sungsoi soidana yaunabagi special summary revision asi pangthokadabani special electoral revision gi thabak asi gi process pumbada CEO Manipur yauna district election officer amasung electoral registration officer Singna mapung phana laksingani Electoral Roll gi final publication asi hena transparency amasung participation hena tawba ngamnabagidamagta masiga mari leinana press note amasung public advertisement na singba mangjongna thokani tadubi Canada MLA oiramba NPP gi MLA and kayasi leikhidraba matungda hangdun leiriba seat asi mensinabagidamagta by election pangthokadoriba special summary revision process asi yamna tangai fadaba khongtang amani panba yabadi MLA and kayasi asi ing 2015 gi January 19 da masagi anaba amana maram oiduna leikhidraba matung ikan kanadana se minister and birenna chahi adugi February 8 da resign tawkraba matung PR lengak lakibana by election gi process asi thintaraga lakibani Greek ki officer ama China da aron atup khangali haibigi maral da fakre United States ki chauna yekna boiriba China da North Atlantic Treaty Organization NATO gi data sing yauna arol atup sing khangali haibigi maral da Greek Air Force officer ama fakre haina local media na ngarang report tawnarakre Masagi chahi yangkai mari suraba Greek Air Force ki Colonel oiriba misak adu Central Athens manakta leiba Kaborida leiba chamga kunipan suba telecommunication amasung electronic training group ta mathau tawriba officer amani officer asina singthaningai oiraba pausing amasung neto ga mari leinaba che sang sing amadi pause sing China da khangal haibigi maral masana yazaki haina public broadcaster ERT na khangalakri Chahi yangkai mari suraba Air Force officer asina China da leiba mahakna pau piriba China gi miyoi adubusu masak maming taki ERT na phongtokpada Greece ki Intelligence Service EYP na US Intelligence Singna mahaki thabak thoram singi mathakta cheksin ba wafam thamlakraba matungda Greece Intelligence Service na kalin asigi mathakta yengsinuna lakibani officer asina Greece amasung NATO gi yamna maruoiba pau sing China da khangal lamkibani hari Meghalaya Malda Pokhaibada Sikiba missing Kuntare Jokre Meghalaya gi Zentia Hills District Leiba Lona Yadaba Mong the Salairamba Kol Mal Amada Soibadagi Dynamite Pokhairakpagi Tawdokta Sikiba missing Kuntare Jokre Hairi NDRF SDRF Amadi local police na Lieutenant Search and Rescue Operation Chatharakpada Atopa Sinmi Ani Amagi Haksang recover Tauba Ngamduna Punna Sikiba missing asi Kuntare Jore Haina Fungdokibani Hauzik Su Mine Asida Tabak Suba Yaukiba Sinmi Kaya Tiba Kangdri Adubu authorities in Yamakadigi Tiba Kangdriba Sinmi Sing Asi Sapsaba Masing Di Fungdorakiba Late Lona Yada Mongda Salairamba Red Hole Coal Mile Asida Tokiba Pokaibagi Taudo Asiga Mari Lenina Police na Tiba Humbagi Tabak Pukhalakpada Paikhalakpada Miyoi Ani Pagat Kiba Nia Laikrabani, Meghalaya Lona Yada Mongda Coal Mine Kaya operate Tauribasina, Sinmi Sing the Sound of Kudongtinga or Hele Hairi. Juko Belly da Asiba Haksang Oina Fanglay, Chayasigi Angan Bada Mafam Kangana Mankra Hain reporter Rakiba, West Tripura District Gisei Kunito Suraba, Pranab Das Juko Belly da Asiba Haksang Oina Fanglay Hari, Kohima Police na Fongdoki Bada Pranab Das Asima Mang Tagianida, Kohima da Laki Amasung, Konida Labor Homestay Amada Leram Laga Mafam Kangana Mankibani, Masigi Matang da Tibuhumbagi Tabata Mahakna, Bisbema, Entry point tagi Juko Belly the Ngaknaba entry ticket ama book taranki haiba khangbangambadagi tijillakpada mahaki haksang fangkibani hairi